Mayap a yabak pu. Atyu tana pu king kawalung aldo ning kekatamu pung pamagsadya para king kapiasan nang San Carlos Borromeo. Talakad tamu pu para king dalit kang San Carlos. O San Carlos, kekeng patron, iniran mu ing kekeng dalu, ngening makababa keking salud, anguan mu ke sa. Mal a San Carlos, konde ning Arom, saupan mu ke sa king tula at lungkut, lawan mu ke ngan, o Santong Banal, patron ning Milan, defensor ning Dios. Mal a San Carlos, konde ning Aron, saupan mu ke sa king tula at lungkut, lawan mu ke ngan, o Santong Banal, patron ning Milan, defensor ning Dios. Siklaud tamu pu. Ginu, busnan mu wari pu ding labi ku. Ban igkas ning siwala ku ing makayubung puri mu. O Dios ku, sumaup ka pu kanaku. Ginu ku, mirapal ka, pakasaupan mu ku. Ligaya king Ibpa, Anak, at Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't manggaman king alang angga. Amen. Kapanisian. Itangan pu. Magkumpisal ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uli mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at mialiwang kakulangan. Mikasala ku, mikasala ku, mikasala kung bina. Uli na nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Panalangin king aldo-aldo kang San Carlos Borromeo. Itangan pu. O Dios, Ibpang mayupayang tutu, mengawa king banua't yatu, mitipun ke ngeni, ban parangalan da ka at samban, kapamilatan ning kekang santo at kekeng patulunan, i San Carlos Borromeo, Arsobispo ning Milano. Linisan mu sana ding kekeng pusu at palinawad ding kekeng kaisipan, ban atalus mi ing buri mung ituru kekami, kapamilatan ning bie at alimbawang pepalto ning kekang kardinal diakono. Dinan mu keng tetagan at sikanan, ba keng miyampayanan king keyang tepangan makirap karing kasalang ning Santa Iglesia, king panaun na ding kontra-reformista at ding Humiliati. Dinan mu ke king keyang sigasig para king kapakanan ning Santa Iglesia, magobrang alang patanat para king ikabayu ning anyu ning yatang makababad king kasalanan, matsurang bisyu at sama king Santa Iglesia. Isadya mu ring pusu mi, ban mibalut king keyang kabanalan, at maging masigasig sumuyu keka at king Santa Iglesia. Maging matatag ke sanang marap karing kasalukuyan ming problema, ban kalupa ning mal a patron ming i San Carlos Borromeo, miras keng abe-abe king kekang kerian, manggaman king alang angga. Yanasa. Panalangin king kawalung aldo. Itangan pu. O Ginung ming Jesus, a minyaklung king meto sikluban, magparalam pu ke keka, ban king kapamilatan nang San Carlos Borromeo a kekeng patron, mikabus ke sa karing anggang salut, sakit, sakuna, a daralanan ning panaun, at pasari ning kekang mismung pamanabusu king kalikasan a binie mu at penibala kekami. E mi balung pepakamalan at lingapan. Ngeni ing bunga na albug, bagyu, lahar, silab, at danup. Babalik keka ngeni, lunusan mu kami at patawaran king kekeng kamalian. Pagsikapan ming magbayu at dapat kapaglarinan king pasari ning kekeng kakulangan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ya nasa. King katahimikan, sambilan tala ding grasyang buri tang nabangnan king pamamilatan nang San Carlos Borromeo. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Ya nasa. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Ya nasa. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Ya nasa. Litanya kang San Carlos Borromeo. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakiramdaman mu kami. Kristo, pakiramdaman mu kami. Kristo, pakapakiramdaman mu kami. Kristo, pakapakiramdaman mu kami. Dios Ibpa banua, pakaluluan mu kami. Dios Anak a minyaklung king yatu, pakaluluan mu kami. Dios Espiritu Santo, pakaluluan mu kami. Santa Trinidad, metung a Dios, pakaluluan mu kami. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu kami. San Carlos Borromeo, ipanalangin mu kami. Depensor ning Santa Iglesia, ipanalangin mu kami. Protektor ning Milano, ipanalangin mu kami. Malugud karing kalulu, ipanalangin mu kami. Mapaglunus karing pulubi, ipanalangin mu kami. Kalaban ding humilyati, ipanalangin mu kami. Kalasag ding malulupig a matulid, ipanalangin mu kami. Wanan nang gamat Papa Piyong Kalima, ipanalangin mu kami. Kalaban ding herehes, ipanalangin mu kami. Asias ning Santa Iglesia, ipanalangin mu kami. Talausuk ning Santo Papa, ipanalangin mu kami. Administrador ning Estado Papal, ipanalangin mu kami. Mapagdulap king kapayapan, ipanalangin mu kami. Prinsipe ning Santa Iglesia, ipanalangin mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, patawaran mu kami, Ginu. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, pakiramdaman mu kami, O Ginu. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami, O Ginu. Ipanalangin mu kami, O banal a San Carlos Borromeo. Ba ming apangaintuliran a abangan ing pengaku ning Ginu tang Jesucristo. Panalangin, itangan pu. O Dios a mayupayang tutu, ampat king pamigunam mi king bie at misyun nang San Carlos Borromeo keti sulip, apakiabutan mi naman sa pu ing keyang pamagkanlung at pagamu-amu. Ban anting upayang akamtan mi ing keyang pamamatula at kayampunan. Pauli na namang Jesucristong Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, ngeni't mangga man king alang angga. Ya nasa. Panalangin a pamupus king aldo-aldo. Itangan pu. O Dibinung Mengabus, pasalamat ke keka king dininan mu keng metung a patron a ating pusu karing maluka, biasang makiabe, maging karing atinan o karing kapus king bie. Maging tune mi asang alimbawa king kasalukuyan ming bie, ban keta apasyag mi king kekeng kasalpantayanan king aldo-aldo ming pamibie-bie. Mabiasa ke sang tupad karing banal mung kautusan, at kalupa ning kekeng mal a patron, i San Carlos Borromeo, apanlualu mi ya ing kekeng kasalpantayanan king mipnung tetagan at katimawan. Iti aduan mi kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Ya nasa. Maligayang San Carlos Borromeo, ipanalangin mu kami. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Mayap at magrasyang abak pu kekayu ngan. King aldo iti pagmasusyan taya ing kapigaganakan karing sablang meaun a bie. Pakiabe tala pu karing kekatang panalangin ding makatuking intensyones. Ding masi-sponsor kang San Carlos Borromeo, Ramon and Beck Kagaasyan, Jose Baluyot and family, Karen Velasco and family, Purok 1, 2, 3, 4, and 5, San Carlos. Special intention, Paring Jimenez and Vicky Macabali. Birthday thanksgiving da di Chris Ang, Edgardo Bondoc, Sophia Alexis Dizon. Successful operation, Father Bide Chenova. Successful board exam, Ralph Masa. Speedy recovery, Rosemary Manalang. Healing, Pastor Morales. Makiabe tamu pu king dalit a pamuklat. Ginu, karing kekeng meyangu bie, kapayapan keka sang ibie, a kekeng liguran keti king yatu, lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiabe ning Banal Espiritu, mantabi ya kekayu ngan. At keka anti murin. Mayap a abak kekayu ngan pu. Good morning. Mayap a abak pu, Among. Kaybat taya pung masusyan ing aldo da ring sablang santo, ngeni naman ing aldo da ring sablang kaladua. At salamat king panigapu at pamamilatan da ring sablang santo at santa napun, uling mengalambut ne pu i Bagyung Rolly, ne, karas na keni, ala neng ibuga. Ne. At ngeni naman, ganakan tamu ring maldang kaladua. Yabe ta na la naman pu retang sablang meyangu bie, pauli ning Bagyung Rolly. Keta pung tauling balitang dimdam ku, 10 la pu reng medisgrasya, memun kekatamu. Nya ba tang ngeni nga bebeng matampang ganap kaniting kapagmasusyan, aminan tala pamu at pagkalungkutan ding kasalanan tamu, at anyaran ta pamu ilunus na at kapatawaran ning Dios. Ginung Jesus, meging metung ka kekami, ban makirake king kekaming tula at kasakitan, agyang king kekaming kamatayan. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Jesucristo, mete ka king krus, alang-alang kekami, ban ilako karing kaladua ming pamikasala ning kamatayan. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginung Jesus, mibangun kang ibat king kamatayan, ban ibuklat para kekami ing dalan ning bie. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, dala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Dios ding mabie, paniwalan mi king metung kang Dios ning lugud a maygit masikanan kesa king kamatayan. Uling ing Anak mung Jesucristo, mibait yang anting metung kekami, at linupig na ing kamatayan manggaman king alang angga. Busan mung ding anggang tapat a mayangu na bie, mibie-bie la king kapanatagan ning kekang lugud. Busan mung magtamasa la king kapayapan, king kekang kapayapan a maralas e ra atagpuan king bie. At ipagkalub mu mu naman kekami ing tetagan marap king bie, at mibie-bie kaniti kagum ning Anak mu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Makiramdam tamu pu king amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king libru ning Makabeo. I Judas, ing pamuntuk ning Israel, menyawad yang kontribusyun king balang metung karing tau. Mekatipun yang alagang mamabut 2,000 draknang pilak. At peparalan no karin Jerusalem, ban midaun ya ing metung a sakripisyung kapamayaran para king kasalanan. Mayap at marangal itang depatan na. Anti na ning atyu king kapaniwalan na ing pangasubling mie, uling nung e na panenayan king ding mengaragsa king parang ning labanan, talakad lang pasibayu, mistulang kalabisan at kamulangan sana ing ipanalangin na la ring mete. Dapot, anti na ning isipan na iting makapagmulalang ablas a makapanaya para karetang mete king masampat a kamatayan, impaksa na banal at kapuri-puri. Iti ya ing sangkan nung bakit inawad nang midaun ya iting sakripisyung kapaglarinan para karing meyangu na bie. Bala ping miyatbus karing karelang kasalanan. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing pakibat tamu, Ika, O Ginu, ing kakung pagdulapan. Ika, O Ginu, ing kakung pagdulapan. O Ginu, ganakan mu, lugud mung e kukupas, a keta pang minuna keka nang pisyag, uli ning wagas a lugud mu at kayapan lub mu, e mu sa kakalingwan, O Ginu. Ika, O Ginu, ing kakung pagdulapan. Pakasngawan mu ku karing kalingasngasan ku, at saka karing kaligaligan ku, lawan mu ining dusa ku't kasakitan, kekang patawaran, sabla kung kasalanan. Ika, O Ginu, ing kakung pagdulapan. Ingatan mu ku at sagipan, keka ku lalapit pasaup, e mu ku pekarinayan. Mananu na sanang ing kakung katapatan at katuliran, ilang maging kakung kambilan. Ika, O Ginu, ing kakung pagdulapan. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Roma. Nung ing Dios atyu king panig tamu, ninu ing laban kekatamu? Pati na ing sarili nang Anak na e na pepasubalyan, nune dinau ne para king ikakayap tamu. Nung pati na Anak na binye ne kekatamu, ipagkait na pa kaya kekatamu ing nanumang malyaring aibye na? Ninu ing misuplung laban karing pinili ning Dios, nung ing Dios mismu pepayala na la ngan sala? Ninu pa ing makayatul karela? I Kristo Jesus kaya? Aliwa, e mu ing mete ya para kekatamu, sinubli ya namang mie, at atyu king dane nang wanan ning Dios, at megparalampu ya para kekatamu. Ninu mo ing ating upayang ikawani na kekatamu king lugud nang Kristo? Ing kaligaligan kaya? Ing kasakitan? Ing pangalupig, ing danup, ing kalubasan, ing panganib, o ing kamatayan? Ali, uling karing sablang bage reti, atin tamung ganap a tagumpe king kapamilatan nang Kristo a linugud kekatamu. Matibe ku kapaniwalan king agyang ing kamatayan o ing bie man, ding angeles o ding aliwa pang upaya o sikanan karin banua, antimu rin ing nanu pa man king kasalukuyan o king paintungul, ing atyu babo o ing atyu lalam, o ing nanumang melalang. E la kekatamu kapilan man malyaring ikawani king lugud ning Dios kang Kristong Jesus a Ginu tamu. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Alleluia, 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 alleluia. I Kristo kailangan yang dumalan kasakitan at mibangun ibat king kamatayan bayu ya lungub king keyang ligaya. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Nganang sinabing Jesus karing kayang alagad, E kayu sukat mababalisa. Maniwala kayu king Dios at maniwala kayu naman kanaku. Ating dakal a kuartu king bale nang Ibpa ku. Nung e mu makanyan, e ku sabian iti kekayu. Mako ku ban misadyang lugal para kekayu. At nung miras na ku at makapagsadyang lugal para kekayu, mibalik kung pasibayu keti, at ituki ra kayu. Ban nung nu ku karin, karin kayu naman. At balu yu ne ing dalan papunta king pupuntalan ku." Nganang Tomas keya, "Ginu, e mi man balu nung nu ka munta. Makananu mi yang balu ing dalan?" Pekibat nang Jesus keya, "Aku ing dalan, ing katutuan, at ing bie. Alang malyaring miras king Ibpa, nune mu king kapamilatan ku." Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Makiramdam tamu pu king homilya. Magandang morning. Good morning pu, Among. At salamat sa Diyos at tayo'y naligtas dito sa Pampanga, pero hindi po yung iba nating mga kapatid sa Bicol area, sa tindi ni Bagyong Rolly. Parang si Rolly lang po ang pumunta sa mga sementeryo kahapon, no? Siyang naging bisita ng mga puntod, no? At nakakatakot po pag ganyan, no? Na darating ang isang kalamidad, no? Para kang sinabihan ng doktor na meron kang kanser. Pag ganong katinding bagyo, ano. Pero pagdating sa atin, yung kanser, wala na pala, no? Parang ganun po yung feeling natin, eh. Na-diagnose tayong may kanser, tapos wala na yung kanser. Pero yung iba, talagang nagka-cancer, no? At sino nga po sa atin dito ang gustong mamatay? Tayong lahat po, eh, gusto nating pahabain ang ating buhay. Ang mga gusto lang mamatay, yung mga talagang depressed na depressed na, yung nawawalan na ng pag-asa. Pero normally, eh, ayaw pa nating bumitaw sa buhay na ito. Kaya nagpupumilit po tayong protektahan ang ating sarili, iligtas ang ating sarili. No, kaya naka-face mask tayo para hindi tayo tamaan ng COVID-19. No. Yung iba sa atin kahapon, inilipat mula sa mga baybayin ng ilog at mga dagat para iligtas sa daluyong ng dagat o ng ilog, no, sa malalaking alon. At yan po tayo, no? Nag-e-exercise tayo, kumakain ng husto, dahil gusto nating laging ligtas at nasa mabuting kalagayan at kalusugan ng ating sarili, no? Pero ang araw pong ito, ang ating paggunita sa mga yumao, ayan, nandoon. Pinapaalala sa atin, darating ang araw, kasama na rin tayo doon sa mga ginugunita. Kahit anumang gawin natin, sa ayaw sa gusto natin, eh, darating ang araw, history na rin, history na lang tayo, memory na rin tayo, na may hangganan ang buhay natin, may katapusan. Kaya yan po ang isang pinapaalala sa atin ng araw na ito, ang araw ng mga kaluluwa. Kayo po ba, eh, baka inihulog niyo rin ang inyong sobre at sinulat niyo yung pangalan niyo doon? Hindi niyo pa ba sinulat ang pangalan niyo? Para kung darating ang araw na yon, mayroon na kayong advance prayers. Pwede na rin gawin. Pero ito pong ating ginagawa, na ang mga kapatid nating pumanaw na, ay hindi pa rin natin sila kinakalimutan. Hindi pa rin natin sila pinababayaan. Patuloy pa rin ang ating paggunita, pag-alala, pagmamalasakit sa kanila, pagpapadama ng ating pagmamahal, no? Yan, sa pagtitirik ng mga kandila, paglalagay ng mga bulaklak. At siyempre, higit sa lahat, ang pagdarasal, no? Alam niyo po, kailan lang, eh, mayroon akong binasbasang isang patay diyan sa balas. E ku minsan po, hindi ko kinukuha kailala yang pangalan ng binabasbasan ko, ang patay. Nakakalimutan ko kunin ang pangalan. Kaya yung isang araw pong yon, dumiretso ko sa Balas. At normally naman, si Brother Per, ang coordinator doon, inaabangan ako kung saan yung patay, no, para hindi ako maligaw. No, kaya dumiretso po ako doon sa Balas. At nilampasan ko na po yung kapilya ng Balas, no? Di ko pa nakita yung patay, no? Yung puting damit o tarpaulin, no? Kaya nagtanong po ako dun sa mga nakita kong nakaumpok na mga kalalakihan kung saan yung patay. At tinuro naman po sa akin, sabi, "Diretso ka lang, papunta ng Lapu, tapos liliko ka ng kanan, papunta ng Sands Farm." Kaya dumiretso po ako. At doon, pagdating ko doon, nakita ko yung ilang mga tao nasa labas, nakaganyan sa akin, no, nung dumating ako. Tapos pasok ko sa loob, no, mayroong tatlong kababaihan, no, nung sasabihin kong babasbasan natin, yung isa umalis. Kaya dalawa po kaming naiwan. Ay, dalawa yung naiwan. At binasbasan ko po yung yumao. No, at nung natapos na, siyempre magsa-sign of the cross. Hindi nag-sign of the cross yung mga dalawang babae. "Mag-cross po tayo, mag-sign of the cross." Nag-cross naman yung babae. Tapos tinignan yung mas matandang babae, nag-cross din. At nakipagkwentuhan po ako ng konti. Tinanong ko nga kung sinong nag-abisa sa parokya para pabasbasan ang yumao, no? Kasi hindi ko nakita si Brother Per doon. At sabi, "Ah, baka yung mga kapitbahay," sabi niya. Kaya umalis na po ako pagkatapos ng konting kwentuhan sa mga naulila, mag-ina pala yun, no? At doon ko po naisipan tawagan si Brother Per, no? Tinawagan ko sa cellphone, no? At sabi, "Among," kasi kahit po sila Lane, tinext pala ako, wala pa raw ako sa patay. Sabi ko, "Nabasbasan ko na." Kaya tinawagan ko po si Brother Per. No? "Ba't wala ka sa patay?" sabi ko. "Ay, Among," sabi niya, "nandito ako sa patay. Baka yung nabasbasan mo, hindi yung dapat mong basbasan. Among, protestante ya po yan." Protestante pala yung aking nabasbasan. Kaya pala pagpasok ko pa lang dun sa ano nila, sa lugar, nakaganyan yung ibang mga tao. Siguro nagtataka, "Ba't nandito itong paring ito?" Kasi nakasutana po ako eh. At pagpasok ko dun sa bahay, kaya pala umalis yung isa. Siguro talagang protestante yung isa. At yung dalawa, buti hindi umalis. Mag-ina po sila. No? At alam niyo po, nung nagawa ko yon, na nabasbasan ko yung protestante, sabi ko sa sarili ko, "Napakaswerte naman ng protestanteng yon." Kasi pinagdasal ko. Samantalang ibang mga namatay na protestante, hindi na sila pinagdarasal ng kanilang mga pastor. Kasi hindi naman sila naniniwala sa pagdarasal sa mga yumao. Dahil tayo pong Katoliko, sa ating kaugalian, ang paggunita, at lalo na ang pagdarasal sa mga mahal na yumao, hindi na sila nag-aalay ng panalangin. Siguro bulaklak pa. Na, siguro kandila pa. Na parang, ano na lang, expression of love. Pero sa atin po, panalangin. Na, panalangin. Para sa atin, kailangan nilang higit ngayon ang ating panalangin. Ngayon naglalakbay sila patungo sa huling hantungan nila. Kasi para sa atin, baka hindi sila dumiretso sa langit. Para sa ating mga Katoliko, kasi meron naman talagang namamatay na mabait pero medyo bastos. Di ba? Di naman lahat ng namamatay ay puro bastos. Meron namang kabutihan, no? Kaya para sa atin, eh, mabait ang ating Diyos, no? Naniniwala tayong hindi niya ilalagay sa walang hanggang kaparusahan ang isang hindi naman ganap na masama, na nagkasala lamang. At hindi rin pwedeng ipasok niya sa kanyang banal na kaharian ang isang mabuti na mayroong konting dumi. Dahil para sa atin, ang pumapasok sa langit, dapat lahat sila'y pure, malinis at wagas. Kaya ang Panginoon mismo, sa kanyang kagandahang loob, para sa atin, siya pa rin ang naglilinis sa mga lahat ng mga nandoon na may bahid pa ng kasalanan para sila'y marapat na makapasok pag malinis na sila sa langit. At para sa ating pong Katoliko, ang ating panalangin ang nakakatulong para diyan. Para bagang pini-people power natin ang Diyos na kaawaan itong ating kapatid, no? Para bang nakikiusap tayo at lumuluhog sa Panginoon na patawarin ang ating kapatid sa kanyang mga kasalanan, no? At naniniwala po akong tunay na dinidinig ng Diyos ang panalangin na bunga ng pagmamahal, no? Dahil po'y bunga ng ating pagmamahal, no? Kaya ito pong ating pagpupumilit na ipagdasal sila, na alayan sila ng panalangin. Ang kagandahan po ng panalangin para sa atin, eh, parang inilalapit natin sa Diyos na hindi nakakalimot, na huwag kalimutan ang isang mahal sa buhay. Kasi pag ang Diyos ang hindi nakalimot, wala na tayong dapat ikabahala pa. Tayo po kasi makakalimutin. At isa pong masakit sa atin yung kalimutan tayo. Di ba? Kayo nga pong mga magulang, pag may mga kayo okasyon at hindi kayo naalala ng anak nyo, nagtatampururut kayo, di ba? No? O kaya kung di na kayo kahit tinatawagan man, eh, nagagalit kayo sa mga anak nyo, o kaya tatahimik lang kayo kung hindi nyo man lantaran sasabihin na nakalimot ng aking anak. Tahimik nyo lang sasarilinin ang sakit na nakalimutan na ako ng aking anak. Kasi masakit po yung tayo makalimutan, no? Ako nga po bilang parish priest, no, alam nyo, minsan, hindi ko makalimutan 'to eh. Naglalakad ako sa SM. No, naglalakad ako dyan sa SM. Bigla-bigla, mayroong mga grupong mga kababaihan, mga, siguro mga edad mga 18 yon, 19, ganon. At parang tangkikilig-kilig la. Yung mga, at gigigit la, gigigit la retang babae. No? Sabi ko, "Siguro crush ako ng mga babaeng ito," sabi ko. "Kasi bakit sila gigigit lang gigigit?" No? Tapos may lumapit isa sa akin sa mga babae. "Father," sabi, "Ay, ay, kilala pala ako." Sabi, "Father, naging usherette niyo po ako nung nasa, yan, sa isang baryo po, na, at hindi ko po kayo makakalimutan kasi pwera sa pogi kayo, mabait pa kayo," sabi niya. So, ibig sabihin po, hindi nag-iba yung mukha ko, no? Simula nung, kasi maliit pa lang nung usherettes, mga ano lang sila nung usherettes, eh, mga edad 10, 11. Yun, mga ganun po yung mga usherettes na. At ako naman po ay masaya kasi hindi ako nakalimutan. No, ibig sabihin, hindi ako nakalimutan itong mga nag-serve na ito. No? At ganito po tayo. No? Ayaw natin tayo makalimutan. No? Kaya ang ginagawa natin, yan, we become thoughtful. No? Pero alam niyo, para sa akin, the best way para gunitain, alalahanin ang isa't isa, ay lagi sa panalangin. Sa pagdarasal. Ayan, mga naka-abroad, malayo sa atin, kahit hindi mo i-text, no, yun lang, gunitain sila sa panalangin. Idulog sila sa Panginoon, na naway lagi silang protektado, ligtas, malusog, ayan. At sila'y laging masaya sa buhay, mapayapang buhay, no? At siyempre po, higit pa doon, yung mga mahal natin sa buhay, no? Na kahit wala na sila, ito ang ating ekspresyon ng pagmamahal, yung pag-aalay ng panalangin. Na para sa atin ang panalangin ay hindi lang hanggang dito sa buhay sa mundo, kundi lumalabas at humigit hanggang sa kabilang buhay. Ang panalangin, ang epekto niya ay hindi lang sa bukas, sa darating, kundi hanggang sa kabila buhay. At pag naidulog natin sila sa Panginoon, itong mga mahal na sa buhay, na pumanaw na, mailapit sa Diyos, na hindi nakakalimot, at parang solve na solve na po tayo. Kasi tayo, baka darating ang araw, magka-Alzheimer's na. Magka, ano ba isang isa? Dementia na, na hindi na tayo makaalala. Wala na tayong makilala pa kasi may sakit na tayo. Pero nung minsan nailapit natin sa Panginoon itong mga mahal natin sa buhay, sa Diyos na hindi nakakalimot, kaya ako po'y mas panatag. Kasi sa Diyos, sila'y mananatiling buhay at payapa, no? Sabi nga po ni, paborito ko po si Prophet Isaiah, yung makakalimutan man ng ina ang anak, pero sabi ng Diyos, kailanman hindi kita malilimutan. At yan po ang ating pakay, no? Sa ating pagdarasal sa mga yumao, inilalapit natin sila sa Diyos para sana'y huwag niya silang kalimutan, bagkus sa kanyang paggunita sa kanila, akayin niya sila sa walang hanggang buhay, walang hanggang kaligayahan. Amen. Amen. Magsitayo na po tayong lahat. At ating ngayong idulog ang ating mga kahilingan para sa mga, lalo na mga kapatid nating pumanaw na, lalo na sa mga malalapit sa puso natin. Ang ating isasagot sa bawat panalangin, Ginu ning bie, pakiramdaman me ing kekang balayan. Ginu ning bie, pakiramdaman me ing kekang balayan. Para karing sablang mengayangu na bie, karing kekatang pamilya, ban damdaman do ding amanung pisyag nang Jesus king krus, ngeni mu rin akayabe ra ka king paraisu, manalangin ta king Ginu. Ginu ning bie, pakiramdaman me ing kekang balayan. Para karing pengaring magbante siping dang pagkeran ding maging alurang anak, at para karing miyayatdanan king balita a ring anak da meyangu no bie, manalangin ta king Ginu. Ginu ning bie, pakiramdaman me ing kekang balayan. Para karing mamate magdili-dili, metung mang kakaluguran ala siping da, at para karing mamamate a e makatalastas nung bakit mebie la, at para king nanu la mamamate, manalangin ta king Ginu. Ginu ning bie, pakiramdaman me ing kekang balayan. Para karing magpatiwakal, para karing manaya king kamatayan, uling mebating na ing kapanaligan da king bie, manalangin ta king Ginu. Ginu ning bie, pakiramdaman me ing kekang balayan. Para karing mamamate a alang panayan a pamanyubling mie, para karing ing kamatayan e ya maygit king alang laman, alang nanumang kabaldugan a bage, manalangin ta king Ginu. Ginu ning bie, pakiramdaman me ing kekang balayan. Para karing daraun da ing karelang bie, ban mika maygit a lugud at ustisya, para karing ipanalig da ing karelang sarili king gamat ning Dios, kambe ning matibe a kasalpantayanan at kapanayan, manalangin ta king Ginu. Ginu ning bie, pakiramdaman me ing kekang balayan. Ngeni, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginu ming Dios, ding pakamalan ming meyangu na bie, ipanalig mi la ngan keka, uling abibitasan ming pagmasabalan mu la king kamatayan, antimo nung makananu mung liguran king bie. Pagkaluban mung kapaynawan at kapayapan, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Amen. Ikanta taya pung dalit para king pamagsadya karing ain. King Bakung Dios, kaku yang yampang, ala ka pekamanyaman, bilang kakung kapurian, king pikalub nang kaligtasan. Mapaglunus ya ing Dios, Dios yang makatuliran, ya kabuting penaligan angga king kasakitan. King Bakung Dios, kaku yang yampang, ala ka pekamanyaman, bilang kakung kapurian, king pikalub nang kaligtasan, bilang kakung kapurian, king pikalub nang kaligtasan. Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban iting kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamu ing kasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O lubus mayupayang Ibpa, mananu na sanang iting sakripisyu, wa sana king daya nang Kristo ing kasalanan da ring meyangu bie ming kapatad. Lilinis mu la king danum ning binyag. King malugud mung pakalulu, pagkaluban mung kapatawaran at kapayapan. Iti aduan mi king lagyu na namang Jesus a Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka anti mu rin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya. Mibait kami pauli ning kekang kaburian. Mabibie kami pauli ning kekang kayapan a pilubluban. Pauli ning utus mu king wakas, timawa mu kami king kasalanan, kabang magbalik kami king alikabuk a penibatan mi. Kapamilatan ning magligtas nang kamatayan ning kekang Anak, king amanu mung mibangun kami king ligaya ning pamanyubling mebie. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya, alang tuknang ngaming babie kapurian keka. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios mayupaya, mipnu ya ing banua at ing lapat king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. ping banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka, pirasu ne at binie ne karing kayang disipulo, ngana: Kunan ye iti kongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, at binie ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana: Kunan ye iti kongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran da ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. O Ginu, Talapagligtas ning yatu, king kapamilatan ning krus mu at pangasubli mete mu, kinabus mu kami. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lalu ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuamu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, at i Florentino a kekaming Obispo, at ding sablang pari. King pung mapilan a pinandit a katahimikan, ganakan tala ngeni ring sablang pakamalan tamung meyangu bie. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at maninayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni manalangin tang mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru ning Ginu kekatamu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang ing kayarian king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, neng laben mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. At pamayapan me ing pambilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu tang Jesucristo mantabi ya sana kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Yampang tayung baga ning kapayapan king metung at metung. Kapayapan kekayu ngan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Ibie mu kekami ing kapayapan. Ibie mu kekami ing kapayapan. Ibie mu ing kapayapan. Ibie mu kekami ing kapayapan. Ibie mu ing kapayapan. Ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, nuan tamang meyaus king hapunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Salamat pu, Ginu, salamat. Karen pung kayabe ming sisimba king live streaming, siklaud tamu pu ban pangadyan ing dapat a espiritual ning pamakinabang. Itamu ngan pu. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maygit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ning ngening pinandit, e ra ka ya tanggap king sakramento. Ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin. At pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Amen. Oratio Imperata, itamu ngan pu. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang mengayawan a bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu na ing pangakalat niting virus at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi. Nune, bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib. O maligaya at kanunuanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arkanghel. Ipanalangin mu kami. San Sebastian at San Roque. Ipanalangin yu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Santa Rita de Cascia. Ipanalangin mu kami. San Agustin. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming Santa Monica. Ipanalangin mu kami. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, mananasanang ing kamatayan at pamanyubli nang mebie Kristo, a pagmasusyan mi kaniting Eukaristia, iyatad no ring talasalpantayang meyangu na bie king kapayapan ning alang angga mung kayarinan. Iti aduan mi king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Pangadi tala pu ngeni ring maldang kaladua. Ipagkalub mu ing alang kapaynawan karing sablang kapatad ming meyangu na bie, O Ginu, ing alang anggang sala, mipainawa la ngan sana king kapayapan. Ya nasa. Ding kaladua ra, ding kaladua ring sablang tapat a meko na, kapamilatan ning pakalulu ning Dios, ipaynaun no sa king kapayapan. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua. Kami king aldo, bie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. Iduku yu ring buntuk yu para king masusing bendisyun. King maula nang lugud ing Dios ning sablang pamamatula, pigkalub ne king tau ing kalam ning bie. Panuanan na ko sana king kasalpantayanan, king pamanyubli nang mebie ning kayang Anak, at king kapanayan a mibangun kong pasibayu king bayung bie. Amen. Amen. Kekatamung mabie, ipagkalub na sana ing kapatawaran, at karing sablang meyangu na bie, ing karinan ning sala at kapayapan. Amen. Antimo nung makananu yung paniwalan king Jesus, mibangun yang ibat king kamatayan, makanyan kayu naman sanang mie kayabe na kapilan man king ligaya. Amen. At ing mayupayang Dios, bendisyunan na kayu, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Banal Espiritu. Amen. Ume na ko king pamamatula, kapanayan, at kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios. Miras na o binyagan, ing pamikawani ta ngan, bendisyun ning Dios lawit nuan, kekatayang babakalan. Amanu a pakamalan, amanu mapikasalan, usal ning karalumduman, ya ing kekang paniwalan. Dakal pung salamat, mayap a oras kekayu ngan pu, magandang araw, maraming salamat. Thank you. Mimingat kayu pu, mingat.